Este es uno de los nuevos teclados mecánicos que ha lanzado Moonfrost al mercado mexicano y viene bajo el nombre de Deimos. Entre sus características tenemos que es TKL para todos aquellos que no quieran perder teclas, una distribución en español para que no pierdan esa preciada ñ, interruptores bajo el nombre de Gatheron y una bonita iluminación RGB. Veremos si realmente vale la pena este producto y si es que mantiene su promesa de calidad y precio. Vamos a comenzar con este video. Bienvenidos sean todos ustedes, mi nombre es Pedro Julio, de regreso en este su canal Hijo de la Guayaba. Si eres nuevo por aquí, hago todo tipo de contenido relacionado a gadgets, hardware de computadora y teclados mecánicos. Si te interesa algo de esto y te gusta mi contenido, considera suscribirte. El día de hoy regresamos a la sección de teclados en este canal, con uno de los nuevos teclados que ha lanzado Moonfrost. Esta marca la he recomendado anteriormente por ofrecer productos con una excelente relación de calidad y precio. Este teclado se puede conseguir en la página de DidiTech por un precio de 1,300 pesos mexicanos o $65 estadounidenses, y dejaré el enlace en la descripción de este video por si te interesa adquirirlo. Este teclado lo ha enviado Moonfrost para realizar este revisado, pero esto no afecta mi opinión sobre él. Seré lo más objetivo posible con este producto. Ahora pasaremos a la primera parte de este video. Con ustedes, el desempaquetado. Viene una caja de color morado y gris, con el logotipo de la marca, imagen del producto y modelo en su parte superior. En su parte trasera encontraremos algunas características rápidas de este producto, al igual que el interruptor que contiene esta unidad. Comenzaré a abrir de su parte lateral y lo primero que encontraremos será el teclado muy bien envuelto en un par de espumas y una bolsa. En su parte inferior también encontraremos un protector de plástico para evitar que se raye. Se puede observar que viene con un cable que no es extraíble. Es bastante largo y del mismo color blanco que el resto del teclado, lo que seguirá a ser una herramienta para retirar las keycaps, además de unas cuantas extra por si no te gustan las que ya vienen puestas en color morado. Finalmente tenemos una pequeña guía de usuario, y eso sería todo lo que vendrá con nuestra compra. Ahora sí comenzaremos con este revisado, hablando de sus materiales, calidad de construcción y su diseño. Su carcasa está fabricada en plástico transparente ABS en acabado brilloso o piano. No muchos eligen este material porque se raya más fácilmente, sin embargo lo hace ver mucho más atractivo. A través de su carcasa podemos ver algunos detalles de su interior, al igual que los LEDs RGB para iluminar toda su parte inferior y laterales. Esta carcasa es de perfil bajo, lo cual crea un estilo flotante con los interruptores expuestos. Esto, combinado con su diseño rectangular y sencillo, crea un teclado que se ve muy elegante y atractivo. Pasamos a su parte inferior y en el centro encontraremos una pegatina con información del producto, en su parte inferior unas gomas con antideslizantes y en su parte superior un par de patas para cambiar ligeramente su ángulo de escritura. En su parte trasera únicamente encontraremos en el centro la salida del cable USB, que como les había comentado no se puede remover. Ahora pasaremos a su parte superior. Aquí tenemos un plate de lo que parece ser aluminio. Rebotará la iluminación además de dar una mayor rigidez. Irá montado al resto del teclado por tornillos en toda la superficie. Esto crea un teclado que se siente con una construcción sólida, pero al aplicar una flexión fuerte comenzamos a escuchar ligeros chillidos del plástico. Al hablar de las keycaps encontramos lo que usualmente se ve en este rango de precios: teclas de ABS Double Shot, las cuales permiten pasar la iluminación RGB a través de ellas, y en un perfil convencional denominado OEM. Tiene una textura semimate que es agradable al tacto y algunas de ellas cuentan con indicaciones de lo que pueden realizar con la ayuda de la tecla de función. Su tipografía es agradable, nada agresiva o estilo gamer. Tiene un grosor de aproximadamente 0.6 milímetros. Lo único malo de este material es que tiende a formar brillo muy rápidamente, y como les
les había comentado, incluyen algunas teclas extra. Estas tienen el color característico de la marca Moonfrost y le dan algo de estilo a este teclado. No son translúcidas, son un poco más gruesas y tienen el logo de la marca. Es un bonito detalle. Debajo de ellas encontraremos los interruptores, pero a diferencia de otros teclados del mismo rango de precio, en el que solo encontramos interruptores Outemu, aquí encontraremos los Gatheron. Los Outemu del rango económico tienen la fama de fallar al poco tiempo de uso. Por eso mismo recomiendo invertir un poco más e irse por Gatheron. Esta marca se ha convertido en el Xiaomi de los switches, ofreciendo una buena calidad a buen precio. Este teclado se puede conseguir con interruptores Blue, que serían clicky para los que les gusta hacer ruido, y en interruptores red para los que les gusta un interruptor lineal y más silencioso. El que tenemos en esta unidad será este último. Vamos a pasar a la prueba de monedas de un peso del hijo de la guayaba, para ver que necesitamos de aproximadamente 10 monedas de un peso, que multiplicado por 3.95 gramos nos da que necesitamos de 39.5 gramos para accionar un interruptor. Esto para nada es una prueba profesional y solamente es para darnos una idea rápida de la fuerza necesaria. Antes de pasar a la muestra de sonido, se tiene que hablar de lo que acompaña a los interruptores en algunas teclas, que son los estabilizadores. Al quitar una tecla para revisarlos, nos podemos dar cuenta que son estabilizadores genéricos. Vienen muy sueltos y generan mucho ruido. Esta sería una de las primeras cosas que modificaría de este teclado. Pueden mejorarse con una lubricada, pero para eso tendremos que retirar los interruptores, y no es un proceso muy sencillo, ya que tendremos que desoldarlos. Y quiero aclarar que este teclado no es hot swap, pero vaya, no es el único pecador. La mayoría de teclados de este precio e incluso más arriba tienen este mismo problema con sus estabilizadores. Ahora sí los voy a dejar con una prueba de sonido de este teclado. Les recomiendo utilizar audífonos para tener la mejor referencia. Tiene un formato bajo el nombre de TKL, es decir, Ten Keyless, la cual elimina el teclado numérico de su parte derecha, que en el 90% de los casos no se suele utilizar. Esto nos da mucho más espacio para nuestro ratón, además de que moveremos menos nuestra mano para alcanzarlo, que al final crea una experiencia más ergonómica. Con esta distribución no perderemos físicamente ninguna tecla de función ni de navegación como lo haríamos en teclados de 60%. Además de esto, cuenta con una distribución ISO en español Europa. Con esto tendremos un enter vertical, el shift izquierdo más pequeño, acompañado por un par de símbolos y por supuesto nuestra valiosa ñ en la parte derecha. Una distribución que puede ser decisiva para aquellos que prefieran un teclado en español.
pero por lo mismo encontrar un set de keycaps para este teclado será un poco más complicado. Tenemos algunas teclas multimedia en su parte superior y podemos acceder a ellas con ayuda de la tecla de función. Las encuentro principalmente útiles para controlar la música si estamos dentro de algún juego o aplicación. De esta misma manera se podrá modificar su iluminación RGB. Cuenta con un LED en cada una de sus teclas, además de LEDs en su parte inferior. Es una iluminación con un brillo adecuado que se notará perfectamente en el día y en la noche. Los colores son vibrantes, las animaciones son suaves y podemos elegir entre varios efectos de iluminación con función más insert. Algunos de ellos serán ola de mar, lluvia, reacción con pulsación, curva senoidal y respiración. Con función más suprimir podemos elegir el color entre 7 diferentes. Con función más los signos de pregunta, subir o bajar la velocidad de la animación. Con función más arriba y abajo, subir o bajar el brillo. Pero este solamente funciona en algunos efectos. Con función más flecha izquierda y derecha, cambiar la dirección de la animación. Con función más imprimir pantalla, la podemos apagar por completo. Con función más 1 a 5 tenemos varios perfiles predefinidos para juegos como League of Legends o COD. No obstante, también contamos con otras 5 capas con función más 6 a 0 para crear nuestros propios perfiles. Dentro de alguna de ellas presionaremos función más bloqueo para después presionar las teclas y, por decirlo así, pintar del color que queramos. Para elegir este color tienes que presionar varias veces la misma tecla. Para guardar simplemente volveremos a presionar función más bloqueo. Para controlar la iluminación inferior utilizaremos función más inicio para cambiar entre los diferentes efectos, que no hay muchos de los que podemos elegir. Dentro de algunos de ellos podemos cambiar el color con función más fin, su velocidad con función más página arriba y su brillo con función más página abajo. Sus animaciones y personalización son algo limitadas, pero por supuesto hay de dónde elegir. También cuenta con un software que se puede descargar desde su página oficial, que es sumamente sencillo y nos permitirá hacer los ajustes básicos. A la izquierda podemos elegir entre 3 perfiles diferentes. Dentro de ellos podemos darle clic a cualquier tecla de la parte derecha y esto nos mostrará un menú, en el cual podemos asignar una acción, botón multimedia o macro. A la izquierda y debajo de los perfiles encontraremos una casilla que nos permitirá modificar la iluminación. Aquí podremos elegir la animación de una lista y en algunos de estos efectos su color, velocidad y brillo. No es el mejor software, pero nos permite tener un mayor control sobre este teclado y es mucho mejor al de otros teclados que he probado. Estuve utilizando este teclado durante 2 semanas y les puedo contar mi experiencia con él. Para escribir me ha parecido muy cómodo. La sensación de los interruptores y el bajo ángulo de escritura me pareció una combinación muy agradable para pasar mucho tiempo escribiendo sin generar molestias. En poco tiempo podrás escribir a como estabas acostumbrado en tu teclado anterior. Al probarlo dentro de juegos te da la experiencia que un teclado mecánico te debe de dar. Es responsivo y nunca falló en darme una pulsación. Pude jugar durante horas de una manera muy cómoda. Este es un teclado económico, que viene a cumplir con todo lo que se busca en un TKL de este sector, con un diseño atractivo y diferente, construcción transparente de buena calidad, interruptores Gatheron, distribución en español e iluminación RGB brillante, que sinceramente podría mejorar con más efectos o control. Las teclas y los estabilizadores son lo que se suele ver en teclados de este rango de precio. No son los mejores, pero tampoco son malos. Para nada, este es un teclado perfecto, pero sí tiene una excelente relación de calidad y precio. Llena la mayoría de las casillas de lo que yo buscaría en un TKL de entrada, y al ser un producto que está en México, el envío será mucho más rápido y tendrás garantía nacional durante un año, por lo que es fácil recomendar un teclado así. Y antes de finalizar este video, quiero hablarles brevemente de un par de accesorios que se pudieron observar junto a este teclado, ya que Moonfrost no solamente ha lanzado teclados, sino que también lanzó un ratón y mousepad. El ratón viene bajo el nombre de Tritón,
y se puede conseguir en color negro o blanco como el que tengo aquí. Tiene un diseño minimalista, con acabado piano en su parte superior que reflejará las iluminaciones que se encuentren en tu habitación. Su parte inferior es de plástico negro semimate y contará con deslizadores en sus orillas, y en el centro se encontrará su sensor, que es el PixArt PMW3360, un sensor que se suele ver en ratones gamer de este rango y que se puede ajustar hasta los 12.000 dpi. Cuenta con 2 botones adicionales en su parte lateral para las acciones dentro del juego y uno en su parte superior para ajustar la sensibilidad. Todo esto y su iluminación se podrá ajustar desde el software. Es una buena opción para acompañar a tu teclado Moonfrost por 630 pesos mexicanos, pero algo que es esencial para un ratón es una buena superficie para dar la mejor experiencia. El nuevo mousepad viene bajo el nombre de Europa y se puede conseguir en 3 diseños y tamaños diferentes. Tiene una superficie suave para nuestro ratón, pero una antiderrapante con caucho en su parte inferior. Viene con recubrimiento en su orilla para darle una mayor durabilidad. Este se puede conseguir por 280 pesos mexicanos. ¿Qué opinan ustedes de estos nuevos lanzamientos? Déjenme saber sus opiniones en la sección de los comentarios. Ya saben, dejar su buen me gusta, suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para ser notificado de mis futuros videos. Les agradezco por haberse tomado un tiempo de su día para ver este video conmigo y nos vemos hasta la próxima.